Walaupun I Ratu sampun ngayah tangkil, durus-durus maungu. Apit suba sendek, Mang. Mbak apa nih ya? Pakai sini, Mang. Ida karma dening walu anak. Aduh, dening. Terus, terus, alat. Wahyu sida kameter dening Kala Ngiris pamikiran. Wahyu. Ring panjak-panjak makasami sampun sumuyu pacang nyanggra sapamikiran kalih pikiran. Becik-becik ya. Wahyu nadung randanu masih Hyang, Hyang. Riantukan Palungguh Ratu Sayuwakti nglarang sané kawastanin kasucian, subakti ring Ida Hyang Bhérawi. Rep, rep, dening jin sétan, remit gawang donya, siap nyembah dening Wahyu. Dong Déwa Ratu, sapamijiran Palungguh Cokor I Déwa, sayuwakti ngawi remrem kawéntenan jagaté para suraksari dumadak puniki makasami ngaturang bakti. Sedaning, sedaning, ayo mangké. Risa pamijilan dipun. Déwa Ratu Agung, banget titiang ngantenang. Tuwin kaluihan swabawan Palungguh Ratu mijil semangké sae. Yéning ana yakti maring telengin sétra kaya apa. Lan bina sekadi Ida Sang Hyang Bhérawi, ya Ratu. Kaya, kaya Hyang Bhérawi kekaton. Nggih, betul. Kawinawa. Kawinawa. Nggih, betul jabat. Singgih, Hyang Ibu. Nanak Ratna Manggali ngaturaken sembah. Sembah. Wisnuayu Putri Ratu. Ida sida katrima dening sembah kita nanak. Nanging ayo mangké ojo kita malukan dening sesana. Nularaken dening suputra. Nawang-nawang titiang ojah pawacananipun Palungguh I Ratu. Cening Diah Ratu Mangalih. Sembah baktin I Déwa karima ibu cening. Satmakaning I Déwa nglarang ané madan putra. Apan? Tiang ibu pinaka déwa sekala Sang Diah. Sira malih sané baktinin titiang ibu. Wantah ibu déwa sekala sané sembah baktinin titiang. Atur Ida Hyang. Anak kita Ratna Mangalih uja kita muji-muji dening ibu. Wantah patut Ratu. Sampura ibu, nanak Sang Diah tan amuji. Boya sangkaning titiang ajung manglingih ibu, kawiaktian wantah. Mangké apana asreta karya pajari nanak Sang Diah. Mangda sampunang Ida Hyang keni sosok duka dalawa menawi Ida rauh tangkil kasép ring Cokor I Ratu, sané pamekasane mangkin wénten menawi karya sané pacang katiba ring Ida Hyang. Nuwun anak kita. Ratna mabener, mabener, kaya-kaya dening tanah sing salah. Bener to, Cening. Ané raosang I Déwa tekén I Mémé, patakon I Déwa niku bener. Ada ané lakar satuang ibu tekén I Déwa. Inggih, inggih, napi niku? Dumados pajari Sang Diah. Durung terang pawecana Ida Hyang. Nanging kaya mangkin dereng ya wibuntong ulun matur maring Gusti. Tuture lampahipun liang-liang, asesolahan, sida margita dening ibu. Ngiring Ida Hyang. Mangkok kita pipi. Inggih, titiang Ratu Betari. Ayo, mangkarma dening satripun. Wang sida kita paweruhan dening ana swarga karya den katiben maring kita mangkok. Inggih, inggih, napi punika Ratu sané patut margiang ring Ida Hyang. Iya, gelis pajari sami. Nanging nanak kita Ratna Mangal. Ojo kok kita tuna pariyatna ri kalane anu yakin. Ketatuan dening jagat. Nah, Cening. Ida pariyatna tekéning kurin Idéwané dini cening asapunika. Sairing Sang Diah Ibu, apan Ibu jagat Dirah kalintang. Sayuwakti Ratu, wéntenan kurin Ratu dikiring Dirah sayuwakti Ratu. Nandang Sang Diah pariyatna. Wantah kapatut Ida Hyang Pariyatna ring kawéntenan jagat dué. Masih liu saja. Mapicekat, mapikéling maring angané Déwa Cén Tenawi. Mapan I Déwa tuas uga madan tresna. Manut sesana déning tresna ada maring ketakon. Satmaka namung kadi kepacanan. Nanging uga jani kenangan. Mapan I Déwa tosin madan kesatria. Buin I Déwa suba satmaka alaki rabi. Asanding déning Empu Bahula. Kakang Bahula pinaka. Sampun merapi, Dayana. Nanging uga jani kenangan. Mapan kasengguh kalokta dening Ibu Tong Nglarang Dhamma Weki Ayu madan kuliah. Neh ada satma. Pusaka sanjata nglarang ané madan pangurip duwé. Satmaka metohang. Mudi tur anatat dasar dening madan kauripan maring angga sariran. Lan punika pustaka pangurip-urip sané pinaka gegamelan Ida Hyang, mangda sida racep jagat ring. Apa kunang nama pusaka punika? Wastanyané punika, Ratu Dewi. Dening kasanga kocap. Adi pusaka senjata nglarangken pangamong-among. Niscaya lingga keteken nircaya. Mapan idup lan mati selem kalawan tan bina tan sida kisah madan. Nircaya lingga punika kanggén murid masa punika. Niscaya lingga. Dan maka mejah-mejah amati-mati. Oh, kabaos senjata. Hana kalih pusaka, kalintang utang. Saya pas punika rangga Ratu. Nanging kaya mangke ana pisamu ibu tong makor. Coba kita tuna pariatna ring kalané angemit nyenyeng pusaka. Patut sané mangkin titiang sareng Ida Hyang Anak ngemit pusaka punika sapunika. Nanging kaya-kaya, kaya ikut anangun yasa nangun keti. Lumampah jumujug maring telenging sétra. Mapan oh kita matur. Nyanak Ratna malih atur serah dening. Yan tuhu samangkana Sang Hyang ngemit kunang pusaka. Sampunang palungguh Cokor I Déwa sumurya ring kawéntenan Anak pacang ngemit pusaka duwé bagian durus palungguh Cokor I Déwa. Mangkin durus Hyang Ibu jumujug maring sétra ganda. Patut nunas ica ring Ida Hyang Bhérawi Ratu. Hah? Ayo, kayang lumampah dening ibu. Nanging aja kok kita putra pariatna ring pisamane. Sampunang Cokor I Déwa Suleman ring baos Ida Hyang. Sairing, sairing Ida Hyang Anak Ratu.